Ja, spielen wir nur schnell eins. Start. So, bitte.